Bolu Gölköy Barajı'nda suyun %19'a kadar düşmesi veya Mersin'de nemin %62'ye fırlayıp o hissedilen sıcaklığı 41 dereceye çıkarması. Bu derinlemesini incelememize hoş geldin. Bugün seninle birlikte bu duyduğumuz günlük haberlerin arkasındaki o görünmez mekanizmaları yani doğanın madde döngülerini konuşacağız. Kesinlikle. Çünkü ekranlarda gördüğümüz o baraj doluluk oranları falan tesadüfi krizler değil. Bunlar o devasa sessiz devri daim makinesinin artık teklediğini gösteren çok çok net uyarı sinyalleri. Ya tam bu noktada sana şunu sormak istiyorum. Biz gen haritasını çıkarmış bir medeniyetiz, değil mi? Madem doğanın bu devre daim makinesi bozuluyor, teknolojiyle yenisini yapamaz mıyız? Ah evet, o hepimizin aklına gelen o meşhur teknolojik kurtuluş fantazisi. Hani kaynaklarda 1987 ile 89 arası Arizona çölünde kurulan o Biosfer 2 projesi var ya, 12 bin metrekarelik dış dünyadan tamamen izole dev bir lüks teraryum. Aynen öyle. Tam bir uzay kolonisi provası. İçeriye akarsu, bitki örtüsü, 8 tane insan, yaşam için ne lazımsa koymuşlar. Ama sistem sadece 2 yılda tamamen çökmüş. Yani içeriye her elementi koydularsa neden çalışmadı bu sistem? Çünkü yaşam malzemelerini sadece büyük bir odaya yığmak yetmiyor ne yazık ki. Asıl mesele o döngünün aktif olarak işlemesi. Biyosfer 2'de her şey görünüşte kusursuz ama mekanizma dönmedi. Nasıl yani? İçerideki o kadar bitki, ağaç falan fotosentez yapıp kendi oksijenini üretmedi mi? Oksijenin %14'e kadar düştüğünü okudum. Bu hani yüksek bir dağ zirvesindeki havasızlık demek. Üretiyordu tabii ama mühendislerin hesaba katmadığı çok ufak bir detay vardı. Topraktaki mikroplar. Hadi ya, mikroplar mı bitirdi oksijeni? Yarı yarıya diyelim. Tarım için içeriye taşıdıkları o inanılmaz verimli toprağın içinde aşırı miktarda bakteri vardı ve bunlar havadaki oksijeni çılgınca tüketmeye başladı. Ama daha da ilginci, inşaatta kullandıkları tonlarca beton henüz tam kurumamıştı. Beton mu? Karbondioksitle bir ilgisi mi var bunun? Aynen öyle. O ıslak beton kimyasal bir reaksiyonla havadaki karbondioksiti emmeye başladı. Oksijen bitti, karbondioksit de betona hapsoldu. Döngü kilitlendiği an azot oksit gazı sinir sistemine zarar verecek seviyelere fırladı. İnanılmaz gerçekten. 25 omurgalı türünden 19'u yok olmuş zaten. Gölleri yosunlar, karaları da hamam böcekleri istila etmiş. Yani işte Biyosfer 2 bize çarklardan sadece biri kırıldığında bütün sistemin nasıl iskambil kağıdı gibi devrildiğini gösteriyor. Olma şu kendi devri daim makinemize, dünyaya dönelim. Biz şu an tam olarak neresini bozduk bu motorun? Mesela karbon döngüsü. Evet, en büyük derdimiz. Ben o yeryüzündeki kireç taşlarını ve yer altındaki fosil yakıtları falan karbon hapseden devasa kumbaralar olarak görüyorum. Çok çok doğru bir benzetme. Şimdi kaynaklara bakıyorum. Atmosferdeki karbondioksit değerini ölçen ppm seviyesi 1880'lerde 291 iken 2023'te %45 artışla 421'e çıkmış. Devasa bir sıçrama bu. Yani bu dev kumbarayı hoyratça kırıp milyarlarca ton karbonu havaya saldığımızda mekanizma tam olarak nasıl kilitleniyor? Şöyle düşün, o kumbara kırıldığında havaya karışan karbon, atmosferin üst katmanlarında böyle ısıyı hapseden kalın bir battaniye işlevi görüyor. Dünyanın ısısı arttıkça da bu doğrudan su döngüsünün dişlilerini kırıyor. Nasıl etkiliyor suyu? Buharlaşma falan mı hızlanıyor? Aynen. Daha sıcak bir atmosfer, topraktaki suyu çok daha hızlı buharlaştırıyor ama hava normalden daha fazla nem tutabildiği için o su damlacıklarının yağmura dönüşüp düşmesi zorlaşıyor. Yağış rejimleri alt üst oluyor yani. Kesinlikle. İşte o Gölköy Barajı'ndaki suyun tükenmesi de Mersin'deki o boğucu nem de aslında aynı kırık dişlinin sonucu. Isıdan dolayı dengesi şaşan su döngüsü. Anladım. Peki kaynaklarımızdaki diğer kırık dişliye, azot döngüsüne geçersek, yakın zamanda o İzmir-Bostanlı sahilinin tamamen yeşile boyandığını görmüştük. Ah evet, deniz yosunları. Bu azot döngüsü nasıl işliyor da koca bir denizi bu hale getiriyor? Soluduğumuz havanın %78'i azot zaten, değil mi? Öyle ama bitkiler bu gaz halindeki azotu havadan doğrudan alamıyorlar. O moleküllerin parçalanıp toprağa bağlanması lazım.
Kaynaklarda yıldırımlardan, şimşeklerden bahsediyordu. O dikkatimi çekti. Doğanın gizli kahramanları onlar işte. Bir yıldırım düştüğünde o muazzam ısı havadaki azot moleküllerinin bağlarını resmen yakıp parçalıyor. Serbest kalan azot yağmurla yeryüzüne düşüyor. Bir de baklagillerin kökündeki o minicik bakteriler var, onlar da azotu toprağa bağlıyor. Kusursuz bir tasarım aslında ama biz sentetik gübrelerle dışarıdan devasa miktarda azot ve fosfor pompalıyoruz şu an toprağa. Sorun da tam burada başlıyor zaten. Toprağın ememediği o fazlalık yağmurlarla denizlere sürükleniyor. O Bostanlı sahilindeki yosun istilası da bu yüzden oluyor o zaman. Aşırı azot onları besliyor. Tam isabet. O yosunlar kontrolsüzce çoğalıp sunun yüzeyini kapatıyor, güneş ışığını kesiyor. En kötüsü de öldüklerinde onları ayrıştıran bakteriler sudaki bütün oksijeni emiyor. Ve alttaki bütün balıklar boğuluyor. Yaşam veren element döngüden çıkınca koca bir ekosistemi zehirliyor resmen. O zaman şu sonuca varıyoruz. Hani Viyana Sözleşmesi, Paris Anlaşması, CITES veya Basel gibi uluslararası sözleşmeler sadece bürokratik birer kağıt parçası değil. Asla değil. O sözleşmeler dünyanın bozulan bu dev geri dönüşüm tesisini tamir etmek için elimizdeki kullanma kılavuzları. Çünkü Arizona çölündeki o felaketin bize gösterdiği gibi Düğmesine basıp yeniden başlatabileceğimiz yedek bir lüks teraryumumuz yok. aynen öyle. Bu gerçekten sarsıcı. Bugünkü yolculuğumuzda sana bırakmak istediğim son bir düşünce var. Bugün bedenindeki hücrelerden, şu an soluduğun havaya kadar dünyadaki her maddenin milyarlarca yıllık kusursuz bir devri daimden geçtiğini öğrendin. Her şey bir geri dönüşüm ürünü. Peki bugün yer altından hızla çıkarıp atmosfere saldığımız onca karbon ve bozduğumuz bu dengeler doğanın o sessiz devri daim makinasında milyonlarca yıl sonra yepyeni döngüler yarattığında sence neye dönüşecek?